Kitu ninaishi mbali na hapa, kukimbia hapa nikapata kila kitu yangu imeharibiwa. Mimi nilitoa tu kitu kidogo tu. Kusaidia tulikuwa tunataka kusaidia kwanza watoto na mwili wako kwanza. Sasa tuko hapo nje. Sasa tunataka serikali tusaidie. Tuone hata vile tutasaidiwa hapa. Hata Songo mwenyewe hatumuoni. Tulimchagua. Walisema hii kiwanja ni ya Kenya Power, wakakuja wakasema ni ya railway station. Sasa tumechanganyikiwa. Tusaidiwe. Usaidizi tupata hata mahali tunaweza kaa, kama huku tunakaa mahali kubaya. Tutafutiwe mahali hata sisi tunaweza kaa tuishi bila hii intention.